Ишдыру еиԥш, Тҟәарчалтәи араион хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара хацыркын ҳазҭоу ашықәс азы. Убри инамаданы, адкыларатә, атерапиатә, аневрологиатә, ахирургиатә ҟәшақәа еиҭаган ахәышәтәырҭа ашҭаҟны иҟоу ахәыҷтәы поликлиникеи аинфекциа ҟәшеи рхыбрақәа рахь. Араион хәышәтәырҭа аҳақьым хада лажәақәа рыла, ауадаҩрақәа шыҟазгьы, аҳақьымцәа ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьа ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Поликлиника. Ахәыҷтәы поликлиникеи аинфекциа ҟәшеи рхыбрақәа ацхыраара рҭахны иҟан. Араион анапхгареи Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны, ахыбрақәа рҟны ауадақәа ахаҿратә еиҭашьақәыргылара иахысит. Убри ала аҳақьымцәа ирзаԥҵан аҭагылазаашьақәа, ахәышәтәырҭахь инеиуа ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Иазгәаҭатәуп адкыларатә хәҭагьы аинфекциатә ҟәшахьы ишиагоу. Араҟа ауааԥсыра раԥхьатәи ацхыраара раҳҭоит, анаҩс аҟәшақәа рахь ииаҳгоит. Хыхь ишҳәоу еиԥш, аинфекциатә хәышәтәырҭа ахыбрахь ииагоуп адкыларатә, атерапиатә уҳәа аҟәшақәа. Иара убас араҟа иҟоуп еиуеиԥшым ачымазарақәа ралкааразы абиохимиатә лабораториақәа. Аусзуҩцәа ирҳәоит, русураҟны аиҵахарақәа ҳәа акы шрымам, ирыхәо амаругақәа Шәачантә ишаарго. Общий анализ ашьа, аҳәса зыбаҩ зтәым рнализқәа, убригьы убыс. Иашоуп, уажәтәи иаауа аҿыцқәа, аппаратурақәа ҳамаӡам, аха иҳамоу ала аус аҳауеит. Ахирургиа аҟәша акәзар, ахәыҷтәы поликлиника ахыбраҟны еиҿкаауп. Аԥҟара ахьымҩаԥырго ауада ааигәа анапы адкылан. Уажәтәи аамҭазы араҟа ишьҭоуп быжьҩык еиуеиԥшым ачымазарақәа ирыхҟьаны аԥҟара зхызгаз ауааԥсыра. Ахәышәтәырҭахь ҳааиз ҳзыргәамҵуа абриоуп, сшьапы апроблемақәа аман. Абраҟа аоперациа сзаҟарҵеит, ахәшәқәа егьи иаҭахыз зегьы-зегьы, первоначально зегьы-зегьы дара иҟарҵеит, апомощь бзианы иаҳзаҟарҵеит, аха арҭгьы, ну, дара ишырҭаху возможность рымаӡам. Иазгәаҭатәуп, ахәышәтәырҭа иаҭаауа ауааԥсыра хымыштәи рҽыхәышәтәра шхәыда-ԥсадоу. Араҟа аус зуа аспециалистцәа ирылшо зегьы ҟарҵоит, ацхыраара зҭаху ауааԥсыра нап рыдкыларазы. Асмаҭ Чакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.